sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapalangga naman tagpalabati, Region 1, pagkapalagag kita sa nabilin isa ka oras. 14 minutos karon ng adlaw, Webes, sa 4. Sa maulanon kag Webes naman, ng edisyon sa inyo siling aparaton tura sa grandan, liwat naman aton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, ato siling nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila nga pagdurong sa pinaka ulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sila ka Polisam, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sila mata kag durunggan oras gid sa kagabiyo ng ato sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol kay na para kanabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman iwat nga bantayan kag ato naman iwat nga himorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo, Action Jan Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto pang Webes nga edisyon, Aksyon Ninyo Bogina. Ang aton nga masaming nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international, ang News Center sa Aksyon Radio Bacolod sa Webes edisyon, ginabantayan ni Aksyon Dale Salazar. Of course, upod pa nato ang aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas.
ang Batang Suay. Sa kinahanda ng inyo sa lagad ng Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin, isa ka oras. 12 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo, palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa gihapon ang syudad sang Bacolod mauluunanon ining kagabihon. Abi ko kay nakasilingko sang hapon daw nagsanag ang kalangitan. Silingko sigurado na nga hindi mag-ulan. Ay pagabutan na sang nagahingampot alas 6 ay nag-ulan tana ang Bacolod City. Basa naman ang atong Sidranon Plus. Ang ining maulanon nga panahon nakahatag pagid sang duga nga katugnaw sang tiyempo. Pasulit-sulit permi ginahambal sa mga motorista ta halong gid sa pagbaniho ha. Sa mga nagamotor nga nakadrink. Baw, paghalong gid mga nunoy. Why spare part nga ginabaligya lawas ang tao sa mga auto supply. Mayroon akong mga luligto nga madala lang sa hilot kag huluhampol kas na kag lampunaya. Pero kung hospital kag maoperahan ka sang bali stulan lawas mo ginang pinakasakit sa tanan mo na nga careful gid kita every time nga magdala kita sa atong salakyan. Labi na ko nakainom ka nagamonitor ba mga nunoy mga toto paghalong gid mo panigadaan nga nagaulan-ulan sa mga huros-huros mga driver away nagapasunaid. San Bulubudlay intersection at saka nila the highway lang. Kung ikaw yan nagasalig ang nadalaganan mo highway, ang salakyan nga nagasugata si mo ka nagatabok, way pa pangalang intersection nga madulog kung tani, pag magluli wala tuo, ay kung kaisa gahabyog lang daw, pawala lang. Yang subo sini kung mabungguan ka masapdingan ka, man kag mirisi kay ina resulta sa imo nga pag inom plus dugangan man sa driver man nga haras-haras resulta aksidente. Let me remind again sa mo nga tiyempo nga maulanon bawal ang magparumatay sa iligdaan magtulog dulo diretso. Once in a while, dulo baliswa man. Kag doon may mga unusual nga doon nagalinagapoks balay mo kag nagatayo yon ang pag tagol sa ido mo. Medyo all alerto. Pulo panilag kag pulo plus light man. Ayaw lang anay magsalida pa na og pagwa sa balay mo. Masibla pagwa mo, harap man nakawatan sa tubangan sang imuportahan, gaulat lang ka magwa ka. Pero hon dos lakan at ako lampusan. Na magsalig na teritoryo mo, balay mo. Kung kaysa may mga kawatan nga nagahimo man sa pamagi, nagmapikuta, gapangita sang patas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Ato nga pagkapulisan sa morning at tiyempo nga mulano nagapabakod na sa ila sili nga pulis sa visibility saturation drive. Ang aton nga mga tanod, bantay bayan, mga force multiplier naton tinagabulig man libot sa mga barangay. Ang gabi dira sa amon nga mga aktibo nga barangay tanod sa barangay Panokoy.
Basta kung tsimpo sa tigululan, amo gini ang nanamian nila yung maglibot mo. Kaya kabalo sila, mo man nga tsimpo nga kung kaisa nagaginawa ang malain ginhawa. Nadayaw ko ni nga mo niya barangay Tano sa barangay Kabanokoy kay very active. Kagsado kapisan. May routine na sila nga oras mo, mga inugwa, ginugpahuway. I mean, hindi permanente, bla? May mga oras siya nga daw kakritikal nga dira sila yung nagalibot upod sa aton kapulisan sa station number 8 under the leadership of Police Major Jory Puerto. Hindi lang Panukoy, kundi kalibot man sa mga pulo-purok-purok namon. Mga amon mapisan nga mga barangay tanod sa barangay Panukoy. Andi ina sa control kag supervision ng amon nga chairman sa Committee on Peace, Kagawad Peter Maymay Noble. Nga bidira kay Nanay Tessie Noble. Ara na saga bulo barikutot ay sila Nanay Tessie Noble. Pero ang dulunggan, gahulid ang radyo sa uluhan. Ayos, ayos! Action Radio Philippine Standard Time. Alas 9:55 na. 5 minutos para bilhin antes kita magahungot sa tak ng alas 10. Standby na sa mga report nagika sa ato sila nga mga correspondent. Unahon ta report aray sa ato sila nga Patrol 2. Sa ato sila nga Crosswind Patrol. Kamusta hon ta na paglibot-libot ni Action John Diaz. Sa pila ka porsyon sa ato sila Dakbanwa sa Bacolod. Upod sa ato sila piloto Action Ninyo Bugina. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Diari sa Action John Diaz sa Patrol dyan. Matugnaw nga gabi. Sabi ko, dyan, pasok. Dyan, matugnaw nga gabi. Mapos gabi, hindi maganda. Hindi. Tugnaw lang galing, gatamsak ang agi, no? Oh. Gatamsak ang agi sa mga salakyan, diri sa may downtown area, kaya mo, pag dyan nagaranda, di, extra bike, nagasinambalik ng mga salakyan, karoon yung gabi, dugangan, pag gabi, nag-ulan ka ba eh? Oo. Basta nag-ulan, may mga nag-tinergid man nga mga tubig, no? Sa may dala noon, magyan Dahil- ganit ka salakyan, disgrasya, gede. Base ko naga-monitor sa ato da si Police Lieutenant Arlene Torrendon Bla. Oo. Naga-call sa sakon. Ma'am, text lang ma'am. Okay. Ma'am, text lang kay ga on board ko. Aga on air ko ma'am Arlene. Base ko may importante ka nga message. Just text, just PM. Just text, can you find it? Ma'am, text lang. Text lang ma'am. Call. Kay ga on air ko ma'am. Ma'am, magandang gabi po, bayan. Base udi ni Kwan ni Maalitan ng Si Torrendon. Duty ah. Ha? Basi Duty ah, Blaway. Si Kundi Duty, ka, ano sila, malang ang Odis ang bisipyo karnya gabi. Oo, do hindrance na sakyan no? Mahindrance? Do Mahindra. Mahindra no? Ang sakyan Oo. Do mo na ilag na sakyan. Do wala ko man na wala kami kasugatan ay sa dalan. Halima kami sa may Bakal 4. Halima kami sa Panigya karon nga gabi nakalibot mo kami na Oo. sugatan ulit na mo tong. Siling ni Ma'am Arlene niya, hindi ko hungod na tumukan ko lang kay Dukat Tumukha niyo lang. Gamonitor siguro. Oo, siya natumukan kag nagring matugnaw abi mo. Halo. Ay, kalay! Ayun kami, ma'am. Good evening. Amo ginagli Ma'am Arlene kung matugnaw ang kamot mo gadalagan kag nagalakat. Amo ginakatog, nakakurkurog. Hindi ko hungod ko na tumukan niya lang. Dato, mukan, kaya bulo ka kung tugnaw nga daan, tiga kreming manakamot mo, kisa blag kakasala, kasi nga katumukan mo, kusinirek. Oo, gani. Amo na blag ang tugnaw, gani ka ba? Kung ano lang ginapang, ginapang hagilap mo, ginapang kwamot, sa may painit-init lang sa kamot mo. Oo. Basta pagtawag yung gurusi mo, nang init-init, gizi si Ma'am Arlene. Sa Binalbagan, kulo do wala tuya ulan ho. Ay, tuod. Oo, sa Tama, teritoryo ni ganito. Mama Betulaw. Sa Isabela, ganito ka malaman to gani. Sa mga picture nga nakita ko, to ka malato sa ilan sa Isabela. Ay tuod. Basta may tiyo gulo ulan. Sa South usually, may dari lagi kilamanan kay ulan sa may Bacolod area, northern portion sa
probinsya, dodra gina. Kisa isolated lang to na aksara yung mga ulan-ulan sa south portion sang probinsya eh. Ay, gali. Dire gina kisa ginabayo sang ulan sa downtown area, dire sa may sulad sa Bacol, Metro Bacol, northern portion sang probinsya sa Negros Occidental, dam gina makita ang mapag-ulan-ulan. No? Gani. Amo na gani kay ulan, danlog ang dalan. Correct. Tikon hubog kapag disgasta pag edi. Para sa na katana mo sa mga gabi, kita mo natumbalan ko sa motorya, wala sa kabalo ko dito sa kapuli. Sino? Direkto sa may area sa home site. Home site? Home site, may isa ka lalaki, ga-drive motor. Nakadrink? Nakadrink. Oh. Sige, ang iyang gilaktan sa ako nang ginadyan niya, aksanerek, ang may luhob la, na Oo. may tubig. O siguro ka mulalong dalong gali. Di ungad Kinakadanin laas ang iyang goma, Ungad gid. tumpilak sa eh. Ungad gid, ungad. O nga, dyan may mga minor injuries. Sabi na, hindi na ako mag-hospital Bole na lang ako sa balay. Do kilala ko man nga na nasapding ka di pasayro, tumbasa. Tisiling ko niya din kasabon niya, rin ako sa balaya. Lingkot ka kamusta niya, okay lang Niya daw sa wala lang niya, pero galing ko sa mga kabatsyag ko sa kamot ko. Kasi ko, bulaban nyo sila nanay. Nga mapa-x-ray ko anay gurubwas. Gulugan pa lang, anay O gani, man ba, oo. Di, kan di mo na pagkakon taon. Kasi, duwit. Select to siya ang balya. Oo. Ako puli ko nanay sa balay. Tapos yung balay mo, Oo. digto. Di lang digto. Digto wala. Doon sa mga kikit yung bugto. Basta tigil gali. Bastante, hindi ka tol-tol. Iya nga pulian. Ah. Wala. Digto wala dampi akong balay. Wow. Sa unahan to blaw ako. Di dampi na sira ako. Basta sa una na. Ano siya rin na mo siya na? Tuba. Bali na mo sira ako. Tuba. Saka lalo dulo ko. Hindi Balok. Ano yun mo sira ako? Soft drink? Ay, Soft drink ba makapaubog? Soft drink Muna ba? budlay sa nagamotor gid ba? Oo. No? Ngayon gabi ka na kay Sir Jory Perto sa Station 8. Kinambala ko sa Sir Mate, ka nang sanay patola. Oo. Makit tamyaw, ta kamal dan tamyaw ko. Kita kami kinani si Perto. Kabalo ka mga police station, I think do masako-sako gurang ibana. Oo. Kaya ang BGMP do I think nagsugod na sa pagbaton dahil ginapang remit akserek ng mga preso. Oo. Kaya tignan nato ng mga police stations o kung ng mga selda nila dalaga ginutok na gid man among kalangabig man ba nga wala sila may gid pang commit kabay sa mga jail akserek. Oo. Kaya di naligat tong jail do medyo hesitant pa kagadamo pa sang na-require nila Oo. para ang part of the COVID-19 protocol. Siguro lately sini do nag-okay na guro may mga commitment order na nga pa panaog tama to kay nga damo sa mga tao sa mga police station iba nag-bid goodbye sila nga mga temporarily kaya dalon sa BGMP damo nagahingagaw bisita no sa ilat yung mga gamit sila guro nga kinanglano hindi lang madala ginapapadala na lang nila action erect no Okay. may kahit para makakita ito sila. Pero importante ito allow sila ka police, no? Kag-iwan ng jail, dabi nga in charge sa mga police station action. Karoon nga kami yung patrol, actually, kami diri sa may Plaza Publica. Diri kami mismo sa area ng Gonzaga, ari kami nag-aakot, di nga iya ka ITM. Nagapakakot basura, kay kabudlay ni kon basa, hindi mo makot, baong-baho ka basura, nag-report action direct. Ang usbong kaduta, baho ka basura, kung di mo makot, bisgas sa ginabuas galan, o ginang agi ya. Malapit yung kapangakot, sila karoon gabi, sa basura, dari mismo sa may Plaza Publica. Dari sila tipon, dari nila ginapang amat-amat na importante matinduan nila insigida dari ang lugar kaya para bukas pagbalik naman ang operation sa downtown area at least tinlo na kag hindi na maraingan ang mga nagalagaw dari action direct no. Ang mga problema kay nagulan adi madultanlog ang dalanon. Actually may mga vehicle accident kin man nga reglunta dire kay gabunok balang ulan iban ga desisyon na lang gid nga regluhan ay na lang ta. Gani. Kasi gabobong ulan karon ni importante ni may sa tulay nga matabo. May mas kag wala lang sang injured o kung napilason abyak sa mga aksidente nga luntad sa palibot isang surat sang Bacolod action karon nga man nga gabi no. Yes. Diri sa may area bisang Lacson kapitay na pwedeng paborot sa motorsiklo ga sumpit ng pagpadalagan niya mo naguro sa iba laton nga mga ka-action like sa mga gabiyahe ni bla kong kaisa
mag-operate sa buong Negros Occidental Highway Patrol Group mo. May mga gina-implement sila road safety dara. Oo. So, rin ka na to kayo na, may isa ka salakyan nga, ano to siya do, Hyundai. Oo. Gasumpit agi, gagawin pa paraan lang gisaya ka HPG, ang police bila. Oo. No? Kaya para yung flag down sa i-check sa tani action areka. Gaya ka tinagpasumpit, sa kabalong nga lagson gisaya ka HPG. Ang iba na itong makasol, abi kabalo nga ang HPG, meron na motor, nablaw do motor cup na nila. Okay. Nga pwerte ka nasig na, magpadalagan, tikon ka pasumpit ka agi mo, malabot, kag ginaya ko hongdon, kag idya ka pulis, action areka. Especially kung magkano, bisaris kinaita ka pa magsulod, kiti motorsiklo man na. Malabotan ka ginanila. Kung wala ka man dala maginatago, hindi ka na magpalagas. Gani. Kadako ka rin na sang bayad, sang reckless imprudent, reckless driving. Oo. Pilang Dako ka rin multa? penalty. Pilang multas na? Nilibo man kuno, kadlagan, mga 5,000 or 6,000 something. Oo, reckless driving mo. Silingon haras-haras kapag maniho. Oras, sarado mo din mo, kahit ganyan parahan ka, hindi ka magpundo, Oo. ang ambal rin ni Sir Mariano, may chance kita pa na sigol mo kitang padalagan mo, kahit yung plagyo ka mo, So, ma-charge ka sa reckless driving? ma-charge ka reckless driving. Ah, okay. Kaya pabulo kayo na sa driver, babae ang driver. Yung parahan siya, alis sa may Burgos Circumferential Road, why siya nag-prino? Uy? Si Owas Rapundo, rather, nagpalagasa, no, sa HPG. Sige, Labot sila lagas sa man? may home site, kinagas ko siya sa HPG, Ay, gali? labot sila sa home site, nagliko sa paniyang area, Oo. abi ko HPG, ay kabalos ang lulutsan, nagliko pag ito din pabalik sa may right nga, nga lane, But nagliko sige, sa nagliko sa Monte Vista, Silingon may intention kasi nga malagyo. lagyo kasi action Eric. Oo. Dali kayo sa kabalo, nga katulto yung HPG sa mga lulutsan, kinatuto pa lapit sa may Monte Vista, na overtaken sa motor. Well, may mapundo, gid siya. Kasi napundo, sumangan yung motor mo. Oo. Ati, digto na diskubriyano, ay sa lisensya. Mutong ipalagyo, ikaw ba yung lisensya? Amo kita kayo parang. Yung pambal ko isang... Balok ang tao, hindi man na mahadlok kung wala violation. Ganun kita siya mismo na hadlok nga may sa mismo kabalog nga may violation. Sa mo nga perting daragan kag palagyo ya. Gani, amo to ni hambalak sa Rick ni Sir Mariano. Ang kaso yun naguro reckless driving kag driving without license, no? Driving without license, ang isa po ito ka-violation niya, wala plate number. Kaya ang iyakwan, ang reckless driving niya, dala pa to siguro? Tatlo kayo mga violations, reckless driving, no license, kag no plate number. Matsak ko Kaya lapit-lapit, guro, 10,000 ang iya nga, kwan, penalty? Dismel? Oo, sobra. Hindi man dismel, Hindi man. Mga 18,000 ko, no? Ay, sus! Dira, guro. Ang motor, lagi rin impound, gid? Kaya mailang gani, actually, kinakaisin bilang pulis. Aba ka pulis, din ka makadto, mama. Nabatihan kita mo ng isang conversation mo. Oo. Di ka makadto, mama, basta may ginadalian ko. Tita ni ma'am, nag-explicar ka lang, nagbundo ka. Gani. Nga may ginadalian ka mo na, be, tanan-tanan. Wala ka nang tani nagpalagas. Tagalog ba yato? Tagalog ang pagkambal sa pulis, Oo. Ati, abalya, tikita na ka, ma'am. Bigay mo sa akin ID mo para ano ko pang pangalan. Explain ka lang, ma'am, kasi nakakaintindi naman kami mag-explain ka. Dawa mo na ang balak sa direct. Oo. Kaya mabalak, sige, ma'am, may pupuntahan ka ba importante? O, sir, may ginadalian. Ano ka makababae? Importante nga transaction. Sige, hindi namin i-impound ang sasakyan pero yung lisensya mo. Ako ka na magkuha ka ng registro. Doon, ano mo na lang ticket mo sa may LTO. Oo. Pero balati, ma'am, dako, ganyan galing penalty mo kay kitatlog, ka violation. Pero kaya hindi na mo pag-impound, kay gayo ka man. Oo. Amo to ang bali Sir Mariano, actually, kaya sindikit ang HPG. Yes. No, nga kung may mga amo silang case, galing kay tiko wala ka lisensya, tikitan ka gida Correct. Titi, pero manakaroon nga wala ka lisensya, sige ran drive, no? Kagamo po na case. Pero bali, hindi na tayo masulit sa iban. No? Okay na lang kung may mga special cases, like to sa iyabe, case special concern, may importante sa nga katuan, pero sa iban, pero hindi maguro mong pinagusto. Pero most probably, accept, basta wala ka lisensya, impound ka na yung motor mo. Oray mo nga salakyan. Amo gina yung pinagkanot. Kaya makumabili mga more or less 18,000 estimate pala nila. Pero basta may lesser degree pa man naguro. Sa bagay, pwede ito ganun ma-hold ka madalagi dyan sa speed yung motor niya Ay ko, ang dito tanin nila action, Eric. Ito nga konsiderasyon man na itong kapulisan ko isa nga ti mo na bla, ti pag pulit siya karon nasakyan niya, no? Amo na bla, no? Amo to mali Police Major Roberto Mariano, malagaling may importante, gid siya yung katuan.
special case gid. So that is why nga gintayo ni ganun na lang sige dala ang salakyan. Pero importante dapat ang baliya i-process mo gid gilayon ang imong penalty, yung mga ticket action na rin. Pantalik lang to karon inday nga may importante sa kami merensya kato pa sa makabatuod ang dalaga niya to kay may si lisensya. Why is it action na rin? Sigurado yung kabalog ito siya nga mo amo to na number 1 violation niya mo. Oo, kagawa ko tagbilaran patong yung salakyan bla for registration tani. Ano nga salakyan to? Hyundai ang do auto na bala yun I think. Okay. Oh, galit ka ang natabo to. Wala di plaka mo ang yung salakyan. Amo kitong first sila yung agin tani nga reason kung i-flag down. Oo. No, tiko nag ano man to siya nga sir, wala di ako plaka, tanan. O amo na, kung may plaka gid kasi iyang ORCI present. Do mo na be something. Go lang lagi sa XP car, nagpalagyo lang gid sa action effect, no. Kung nakakabalot sa mag-XP car, sigurado base kung makayo mag-renew na sa lisensya, magkuha sa lisensya na sigurado ma-reflect na tong violation niya. yes, ang lain sinadra kung di na pag-process. Kaya kung di na pag-process, ang massive lang kadadlaw, kada bulan, may gataas ng penalty. Ina, may patak mo na ako kung di ka magbabayad violation mo sa dasong adlaw hindi ka bayad. Yes, dumiyara na ako. For example, bigin ko sa bong, amo ning amount dara. Kung hindi mo na siya ma-process within pila ka mga do usually ga-increase na siya. Okay. O, di ba mo na sa license, pre? Gasaka na, no? O, gasaka na. Kay dumako last time, ang imong penalty, mga 1,000 lang. May case gid nga kung ano papagkasulod nga adlaw, maadlaw sa 5,000, 4,000, o, daga patak bla din action na rekaw. Daga gasaka gali ang penalidad mo. Oo, gasaka gid siya. So dapat ginasige-sige mo gid. Oo. Ay si Major Mariano. No plate attack, saka reckless. Reckless driving po. Reckless driving. Inalarman niya yung plaka ng sasakyan, yung sasakyan mismo. Pagka nag-renew siya na napagkat na violation niya. Okay. Pero hindi impounded, sir. Yeah? Impound po yung sasakyan, sir? Hindi na inipon yung sasakyan, sir. Hindi na inipon. Okay. At saka awasan yung tao dahil meron siyang importante na emergency siya. Okay. Nakahawa naman sir, nakimusap. So, ang ginawa na lang sir yung sasakyan siya. Oo, nakita nga namin, sir, na nag-explain po yung police po sa kanya na next time po, sir, hindi na po, wag na pong tumakbo, sir, no? Yes sir. Ano naman sir, maayos naman sir, kausap siya. Oo. Aksyon na Eric Matian si Police Major Roberto Mariano ang pamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Kaya na sila kinas may Burgos Conferential Road. Dari naman silang tutok kay kabalo ka dito sa South Portion. Damo kita pang dakop Manila, pang Tikital Manila. Dito bala. Kung Domingo niyo galagaw ng ibang mga nagamotor. Abalay ba ni ma'am bala ni sa kibot sila aksidente lagalay ba nila gayaga wala man sila mga dokumento. Dapat i-control gid. Sa motor nagkaratina gito sila dati ang mga tipon gito tanan. Bali sa Mariano. Why na pa over the weekend? Ay sa commission ni sa mga motor kulang dokumento So see you again. Si tayo sa kuno kay doon may mga area sila kisang ginapang spot lang nila automatic. Amala ka lang hindi damo gid na kuno do akig bala sa HPG. Mo gid. Dili ka bala dre hindi ka mo makik sa HPG kay kung kompleto yung dokumento, no? Like sa taxi driver, kung kompleto ang dokumento sa taxi driver, di ka makik ya. No, kapag kay Joshua di Blau sang bago taxi mo naman. Tax naman taxi Joshua glis ang OTTJ dio. Ito yung classic sample to ng lagyo lang ang babae. Ito ito sa sang sala, hindi mo itong lagyo. Gani ko naman sa sala wala to hindi mo itong lagyo tod. Joshua sang OTTJ nagpalapit di samon karon nga gabi. Sino ngalan niya na? Joshua ano kiti mo? Si Joshua Albabla? Albaw. Alba? Alba, Joshua Alba. Fax ka naman. Dala naman kung taxi mo? Fax ka Lea. Kaya mo yung biyahe? O ya, alaya ko nung biyahe. Laya gid, laya. Wala na taxi? Sakay ka mo din sa fax taxi, Joshua. Dapiyo ba? Dapiyo ka ba? Dila daw wala na karon sakyan. Ano din Joshua, di ba? Pinala ka walang biyahe mo? Daw pa palang uwian ng dispatcher ba? This is size? 16 hours na biyahe. Yung itong tulog? Tulog mo ni? Bago lang ka pa, why?
Bago lang siya buhay. Ilan dati naman Joshua, naka-face mask dahil nakasaradyo. Ano, iya. O, TTG niya. Bakod niya, nga TTG. OTTG, mga driver nga si Dalom sa OTTG, mga anis niya kag mga masinunod. Oo. Kung may mabilin ka diyan, sigurado balik kinasi mo. Oo, Kisa may paman pa. Amo. Mo! Tawagin doon sa ano paman, ba dito sa wala na paman, May paman, Anong paman? Lapaw. Wala pa paman. Okay. Pero wala na paman ka bayad. Okay na ako magka-boss, hindi na maglapaw. Hindi na maglapaw, no? Kung si Joshua, hindi ka lapaw. Kustos tuwan, gid. Hindi masustuhan. Kasi papamablang trem nila ni Papangnik sa mga hulos tuwan sa kanang lanon, Joshua, alam ka ng lanon. Alam mo saan maglapaw, basta wala lang lapaw ang bayad, Diyos na? Ate kung gusto mo maglapaw, salamat. Tapos taxi mo, laya kita, no? Morning nga mga taxi ka biyahe, kinikiti. May pala sa una kami mga barko, pa sa una kag... Oo. Kaya dumayo, ayaw pa itong biyahe sa mga taxi driver, ta? Diyos, pila ka naka-tega drive? 5 years na? Hindi ka nagtugod itong una? RTG. Okay. Doon dumayo pa si Papang Nixon sa taxi driver? Di, Papang, nagtanong pa, wala na. Wala na. Buti rin mas Papang, gurang lagi. Malam na malam. Wala na lagi si Papang. Oo. Pero pila na edad mo? 53. Nantay, ano? 53. 53. Kung may po ka din nga check, pila edad mo? 14. Bo minors ba? Why, no, hindi ka na maduplan nga. Lapit na lang ko nag-Valentine's, damo, gano'n, no? So, mga 14 na yun, damo, Valentine's. Damo, din ka, diretso, iba. Damay, moonlight. Libre ba? Ano na, di nga sa? Damo, gagale. Di yung sila na nakupar. 150? 150 lang? Kadto lang na. Di ko magsugat naman niya. Wala na, ay naman. 200. Dala na ang sugat doon, oh. 200 lang? Ako par 150, magpasugat 200. 200. Okay. So, kung sugat doon, 200. Bisan din na lang lugar? Sabi ko, SM. Okay. May gatang sakso na. Magkatasip dyan? Ha? Magkatasabi ko sa action na Eric, kalis sa station, pagkanto, panukoy, pinasukot niya. Kung nalikod pa ko, station pa ko, pero sukot mo. Metro lang. Wala discount? May discount eh. May discount sila eh. Basta ha? Layo mong, no? Basta ha? Oo, layo. Beke metro, gito na ya. Metro. Kaya kalabanan, ano na case, lagi na, ano rin lang. Ha? 5,000 na multa kung hindi na metro. Kada ko multa. Di po ko sa action Eric, may discount. Kung si Action Eric, may discount. May discount. May discount, gila. Mayo man ko, discount ko ron, kakastiri ka. Paon sa listahan. Saan? Abalo ko si Press ko kasarang ngalan ni Kanda o. Sige kayo, President. Totong no? Totong, Milyama. Ang galing kayo, huwag ka nagkakas kay Joshua. Oo, bako na si Hindi mo Joshua eh. namakas. Bakod me. So, ano niya kapit eh. Tama ka, ano niya nga lakas yung kakapit niya sa babaw to. Oo, gani. Kita mo, bawal ko nung hindi metro. 5,000 ang multa. Kung nireklamo ka, metro, hindi bagi sa metro. Okay. Kung hindi mo bagi sa metro, pwede kayo reklamo mo. Yung nagbawa. Nagkilingan. Hindi mo pag metro, 150 na ka. Ay ko, magsabi ko okay. Di ko magkano ka mo din ako para pa airport. Airport. Metro. Okay. Bala na kasi ako magdugan. Magdugang sa 500 lang gina. Amo lang kinagala. 500 lang kinaya. Halin sa downtown pa, ano? 500. Tingala ko sa una. Siguro sa una, iba niya ka, ano, no? Reglo lang. Hindi na pwede. Hindi pwede na. Pagi, metro na, I get. Mahal just run, no? Ano mo ba kulod to sila nga airport, 500? 500. Kaya kagi na ito sa muna, 500 kita. Sobra pa gani eh. Kaya pa libertad ka ba? 500. Metro mo kaya para hindi ka matakpan. Pero yung saling guay ng 500. Hindi, 250 lang. 250 lang. 250 lang ito nagalaya pa sila. Kaya kasi, katuon mo per day ka mong, no? Pero depende nila na guro sa nagasakay,
padugang di kwarta maluoy mo sila. Oo, may ara kita maluloy. O niya si kaluloy mo sa nga jeps. Ilabi na subong no, may COVID no. Dapat ya ano pa ya, lapit na nga daan no, managka 14 na. Damo gini. Ganar gini yung mga taxi sa 14 action erek. Gani. Pati mga ano, libog sa gini kanan. Kalibugaw. Pati binansa sa may bata no. Lain-lain mo ya, mo bata na yun. Nag-experience siya, nagkaroon si Toto, si Mama. Taon ako, mo ka na eh. Sama, medyo. Sa Mubin pa eh. Saan mo, Ben, ka pa? Oo. Ang pinakunidad mo sa unam ka, mama. Say? Subong kay... Teka mo, pinala kami ng bata mo? Dua. Ate may dugangan pa? Yan, yung ka. Apikado, gali. Ibiyaya to. Ay, wag pa si Ruby mo, no? Dispatcheran ka dito, oh. Kung pwede lang ka dispatcher, yung taxi, oh. Huwag mo dito may dispatcheran sa may downtown. Ano ba sakyo mo, di man? Di mo sakyo ta dito sa downtown, man? Huwag mo tutinggan nyo, no? Huwag naman tingin ka daan sa mga katiritinero. No? So, una, may ari din nagparitsit na street sa may downtown at sa may plaza. Subong, huwag na. Huwag na din nagparitsit, no? Tanag na dyan, sir, ang plaza publika. No? May nagkarakatlaka, duwa kabilog, nakaputi, pero tao niya, no? May nagkalabay-labay, doon yung mga trabaho, no? Diyos, along! Actually, so far mo na, ang pinaka-ulihid rin nga sitwasyon, karon nga gabi mga kakson, no? Sa, ano, ang vet line, no? Mga taga-OTTG, labay dito lang sa may plaza, o, dali sila sinumbali, mga taxi driver, damo ko din nagpamati nga mga taxi kung gabi aksyon na rin, no? Ano mga kakson naman ang pinakauling ng sitwasyon, din naman sa bigapong sa may plaza publika karon nga bantayan ang detalye sining bypass operation naging kasa sa police station number 8 sining gabi mga kakson. So, keep man ang pagpay isang special enforcement team sa pinakauling development magkangtan sa kaso sa itong jail officer nga nadakpan kapon sa bypass operation diri sa may syudad sang Bacolod. Sa total nga magkaaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Tanlawas ang mga paguya Sa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan, the Rapid Observation Report sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Balikan na sa aksyon dyan diya sa Dugang ni Yasri. Natipon nga mga aksyon balita. May gabi nila sa kay SK Chairmana Moncarlo Valderrama. Congratulations kay Toto Carlo Valderrama. For job well done ang pagpatahom niya sang aton dira nga basketball court sa gym sang Barangay Panukoy. Rabi Rice mo. Ay, puwerte. Kanami lang tawon kahining kagatinlo, no? Congrats Toto Carlo Valderrama. Ang mapisa naman dira nga SK Chairman sa Barangay Panukoy. Sa pamilya Abapo da, sa Villa Lourdes, Barayoga, kag pamilya Lopez, paurok-urok ita sa Action Night Patrol, no? Wala na punaw yung pamilya Abapo magpamati kag magmonitor sa Action Radio sa may Villa Lourdes sa area sang Barangay Pahanukoy. Sa kay Ibunibot sir sa Germany, check attendance siya nakashare na ko sir. Good. Toto Roy Bertran, may gabigid kay Madam Marley Di Mabildo kag kay Nice Kim. Manila nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa kay Renz Negros. Nasa Binalbagan wala diya ulan. Siling ni Renz Negros. Salamat gid dira sa imo Toto Renz Negros ha. Pamilya ko dira si Nanay Gina Galon Pagsubero kasi tatay Lidio Pagsuberon sa Bago City. Alin kay Ili Juboy ang panamyaw.
Manandara nga pag paurok-urok pamati. Ang security guard ra sa may Mart Waming sa ilado o nagapaurok-urok gid. Mamayang gabi dira kay security guard Dari Dilicano. Security guard sang Mart dira sa may Waming ilado. Wow, nagapaurok-urok gid pamati. Salamat gid security guard Dari Dilicano sa imo dira pag monitor sa ato, no? Sa Great Britain galantaw sa aton si Elena Wells. Sa San Francisco o dira sa may San Diego, California, araman si Merly De Veras. Ang asawa ko nga si Jessica Varela, dira sa may Villang Ilaga, monitor gid siling ni Toto Girans Varela. Inday Blasa, may gabi gid si Mama kag si Papa ko Helen kag Edmundo Daridad, Santa Bunan, Bago City, paurok-urok gid siling ni Linlin Labrador Claridad. Sa Cadiz City, Barangay Luna, si Jeff Magtubo, hamantok paurok-urok gid. Katling nang may gabi dira sa Gardenville, Barangay Tangob, ginatamyo ta si Mr. and Mrs. Ramon kag Lilia Taton, Maninoy Rimo kag Maninoy Clarita Tampipi, kay Clark Tampipi, may gabi gid. Sa kay Nana Tan Gonzales, may gabi. Manny Loquias, good evening. Alex Montesa, manandara nga pagpaurok-urok. Johnny Aligia, check attendance lang, manandara nga pagpaurok-urok. Tamya ko dira ang kilala ko sa Minlo Dos Talisay, Christina Haba kag Nimrod Haba. Tulo pa ba man? Thank you. Siling ni Eli Joboy. Kay Jet Aljo Tan. May gabi dira sa imo nga pagpaurok-urok. Sa kay Homa Lumela. Sa kay Selvet Yap. Ara siya ga paurok-urok. Si Riza Ginanaw sa La Carlota, check attendance lang. Si Sinin Pabalinas ga paurok-urok man. Pamilya Hiraga, Amabatali, Syudad sa La Carlota, tamyag si Senyor si Ronel Ambatali Hiraga, paurok-urok gid. Salamat gid, no? Sige, ang report sa ato sa nga patrol to, ginadulong si sa kaluwan sang Santon Plus, Herbal Capsule, Anti-Tumo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Ginatamyaw tanan dira sa Purok Lod Luhod, Barangay Mandaragan, si Toto Alan. Toto Alan, may gabi dira. Nagapamati man sa aton si Tita Tinan Villarde. Sa kay Tita Tinan Villarde dira, salamat gid sa imo dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Sherilyn Oro Javier ha. Ara gid siya ho. Si Felia Israel. Sa kay Ma Teresa Di Roque, mayong gabi gid. Paurok-urok siya oh. Kamati sa aksyon na 9 Patrol. Sa kay Edwin D.B. Gonzales da, ga-monitor siya oh. Si Veronica Santillan Manukan, check attendance lang. Sonia Martinez. Kamyaw ko lang sister ko Nimia sa Barangay Alangilan alin kay Elena Wells. Kativir Pitong, good evening. Sa Australia, gapamati sa aton si Veronica Palomaria. Permigi sa gapa urok-urok. Uy, kay Tita Josie Patalita. Tita, musta ka da? Tita Josie Patalita sa Para 2, Barangay Talok, Bago City. God bless nila kay Tita Josie Patalita. Kay Maninoy Maing, kakay Maninay Chari Salvacion dira, nagapaurok-urok man. Pamati sa Action Night Patrol. Sige, i-check na naman report na gikas sa correspondent on the report ni Action Roger Gotib sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, good evening. Pasok, Jer. Yes, Action Eric, mayong gabi kahit mayong man sa aton mga ka-action. Ikaw na daw ay. So, ayo, ikaw lang di Action Eric. Subong matulot ang wedding. Ay, very good. Wedding ka ulan, kagila, inang ulan gid nga ulan balaway Ang gaulan di ang kayuhan. Ang gaulan diya kayuhan. Kayuhan. Kayuhan na para sa imo, hindi sa iban. Ati, kabalo ka naman nga ang kasi natin showers ang blessing daw nakatuong subog sa aton man diya, sa ako na. Ate, okay Ayo di purma. Kita permi naman na sa imo ya, sa iban daw ay mana. Ara maguro ay getting sa ako niya daw ka bansada lang bla. Ina. Daw ka bansada lang gid sa ako. Galing getting si ban may ara man galing getting mo na kay daw medyo sekon niya call mo lang daw solo sikreto mo lang ilang. Ako niya bulgar ko na kay kabalo ka hindi pwede na taguon basta may donasyon. Basta may donasyon gani, hindi mo ganun taguon. Kaya kung taguon mo, basta masiling sa iba nga daw ay ikabot sa natugdanaw. Bisan hindi pa pagtaguon, hindi man na magkato sa iban. Ayo di purma. Bisan hindi pa pagtaguon na yan, kay hindi man na magkato sa iban. Kaya para mo na isimon, di ba? Kabalo ka naman kung balo ka sineri ko na lipay ang isa katawo, magwa ka na mo sa iya nga ang expression bala sa natawag na gratitude bala. Magwa gina siya sa kalipay mo bala nga nagabot na sa imo. Para sa sang 5 kabilog nga bangros nga lagko nga ginpakas ni Migo Ginhamir. Napadala hindi pwede nga pagprito ko pa lang pag linupok sa mantika na matio na yan. Ate, okay. Ginapalaway mo na permis sa mga bulubang ros mo na ginaprito.
mati, di ba? Kasi yung isa, malanta ko man mga post mo, mga kinilaw man kag. Oo. Ay, dapi man, ya, tulog ko daw, Galaway ka man. Damagman ko sa, damagman ko cellphone mo. Kalagay siya, alam mo na, karoon kasi, picture na lang ako, nagpapilay mo, usap lang sila rin ang virtual. Oh. O, kaya iti, kung nag-post ka sa imo kinilaw nga the best, kaya gwa niya, mudlo lang matas ni ka mag-tulo laway ta, Ah. maguloy madyan na lang ta. Ayun, di purma. Ay, verte. Kaya mo na, ano mo na, karoon kasi, amo na malana matabo, no? Oh. Pero sige lang nga, ako di ka pag-igaron Ang imo gid ako na. Hindi, di. Ay, ako di ka puro pag-igaron man kung isa may sambaman. Oo, ikaw pa yan. May mga dangko man nga bangros kung isa. Nagligat ganito, may laba-laba, gani nga kwan. Nga, ano na, nga balo. Balo, oh. Balo, gin kwa gitu ya, gin tigana gitu sakon. Si Kapitan Madiling Diaz, ka monitor niya, ara naman siya nagsugid naman sa sangya nga. Nga kayuan, no? Nga utoy-utoy kadlas pa rin Jonathan Diaz, oh, kasi Kapitan Madiling Diaz. Oo, kamulo ka mo na silikwa, di na iya di talaga matago gini action Eric. Oh. Ang mga kayuhan nga kalabot bla. Oo. Nagligat to kon mo inang lagba bla. Suskerte daw mahuya ka man magbitbit. Sa ano? Pero tayo mo na karoon kasi kuha na sa inang blessing action Eric. Oo. Yan sa balita ta. Abi kong matinika na lang ta. Hello, bakit mo kung Hindi, maglaway ni karoon? Hindi Abi ko rin matinika na tali sa night patrol. Ako sugot naman lang ko Mamatay oras. Oh. Isa ginaw na at talaga nga babalita na ko imulo ka. Oh. Nakapaligo na gatong isa to laptop sa ako no. Ayun, di purma. Ano nga inulag Yes. Teka maligo na gatong mutamot na yung dito makantuan ka lang ba sikon magsunggod. Ay, Diyos ko. Sige na. Tapos sana kaghulidi. May balita pa sila tapos hindi ka mga balita puro sa mga manugtungit nga mga nagkalalakpan sa duha ka mga lugar sa siyudad sang Escalante kag siyudad sang Cadiz sa Seneca. Mga gintang operate sa kapulisan kag nagkalapaila na sa kaso. Pagkatapos na paila na sa kaso, ang natabo. Nadagdagan waran to baras kag dakop naman Diyos. Second naman nga pagdakop kay bati ang pag-file sa kaso, regular filing naman kay number 1 ang sinerikaling rason. Kaya ining mga illegal gambling regular filing number 1 kasi buday naging maghabol na sa oras para inquest sila. Kadua, kung sige sila na katiner sa sulod, dagwas na base bla kung mangin congested naman ang detention cell kag base kung magka-COVID naman. So, gina-regular filing pero pag-abot naman sa warrant of arrest at tinakpan man yapon. Wow. Kahapon, gindakop sa bahin sang Siyudad Singis Carantiuna sa Masitio Paradas, Barangay All Poblacion, alas 2:30 ng hapon, si Maria Bernabe Arado, 65 anyos edad, senior citizen residente sa among lugar. Isa may warrant of arrest nga ginisyo ini sang ila dito nga korte. Ini si Maria Bernabe Arado, yung warrant of arrest may criminal case number 4518 sa
violation sa Presidential Decree number 1602. Anti-illegal gambling, kon anti-gambling law. Ginisyo ng Enero 18, tuwing 2021, subong lang gid sa ginigipirmahan sang judge sang Municipal Trial Court sa Siyudad Tingis Calante nga si Honorable Judge Josemi Norwesta. Ang recommended bail sinisaya 30,000 ka pesos kag matapos nga ni siya ginpaydalo man sa physical examination kag physically fit karon ara siya sa kustodiya sang kapulisan sa may Siyudad sa Escalante. Alas 3, 10 naman at hapon man sa gihapon na gindakop si bayin sa sitio Palanas Barangay All Poblacion sa mumayapong nga lugar, Teresita Sagal Caberte, 70 anyos, senior citizen naman, residente sa mga lugar. Ang warrant of arrest nga gin-serve din sa warrant sa Puena Section sa pag-supervise si Police Major Eljan Dispi sa Escalante City PNP. Ini si Teresita Sagal may ara nga warrant of arrest for criminal case number 4518 kaga sa yapo violation sang anti-gambling law kaga mo man yapon nga pizza mo man nga judge ang perma ka na pagwa sa warrant of arrest 30,000 man ang bail recommended. Last 3 media naman takna sa hapon man sa hapon gindakop man sa mga lugar si Orlin Responde Logroño, 37 anyos sa edad, may asawa kag residente man sa sitio Palanas sa Barangay All Poblacion. Ang warrant of arrest niya pareho man sa warrant of arrest ang duha nga una na to report kag amo man ang judge nga nagpirma kag MTCC sa gyapon 30,000 sa gyapon ang iya sining piyansa para sa ila temporaryo nga kahilwayan. So 3 score ang tatlo ang sa siyudad sang Escalante nga gindakop action Eric Bangon sang illegal gambling. Sa siyudad naman sa Cadiz Lima iya ang gipandakop pagiman sa sining Okay. Balikan ta si Aksyon Roger Rigotig na otto sa linya sa talispuspusan sa sining report. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:42. May gabi dira sa mga taga Santo Niño Barangay 2 sa dalaga kong anak. Advance happy birthday Maria Angelica Oro Javier. Halin kay Sherilyn Oro Javier. Aksyon na Roger, please kamak. Yes, Aksyon Eric na tugang na to Aksyon Eric nga mga report man dari sa siyudad sa Cadiz Lima, iya ang mga nakaladakpan sa illegal o anti-gambling law. Ini si Alex Disoyo Eligarte, 21 anyos sa edad, residente sa Hacienda Caridad 2 sa Barangay Luna, soltero pa ini. Bani Iscaluna Iries, 20 anyos sa edad, soltero sa amuman sa Hacienda Caridad 2 Barangay Luna. Manuel Patani Villaflor, 48 anyos sa edad, soltero sa amuman nga lugar. Godofredo Disoyo Cañete, 21 anyos sa edad, soltero sa Hacienda Caridad 2 sa Yapon, Barangay Luna. Kagining taga-siyudad sa Bacolod nga si Daniel Agopasa Juliesa, 36 anyos sa edad, soltero, taga Easy Home 1 sa Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Ang ilang sinay nga mga kaso ginisyo sa Antisy Branch 66, criminal case number 21-73-4 o 74-C, kagini ang ginpermahan man ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, nakapit sa June 11, sinigtoy 2021. 30,000 ka pesos man ang sinere kang ila sining piyansa para sa ila sining temporaryo na kahilwayan. So far, muli nga sumadulong nga report, balita kang informasyon dari sa may northern part sang probinsya sa Negros Occidental. Si Miguno na maggubat, kapamati sa aton, mayaw nga gabi na sa imong Miguno, no? Kaya daw sila nga malagit kuno kayo siya. Dugay naman ang kamalagi, daw sa magkapaligo-paligo. Siyempre, mamalagi na perme. Dapat niliniis may gabi kag Mr. Jonathan Diaz, katabya magkita na sa
kay amigo William Prias, kaga para George sa Ma'am Jenna, kaya pamabawati man sa aton. Si Ma'am Mildred Bumirat, nagalin na sa may sumag, blata, sila sa Bacolod. Oo. Nagpabati sila, si Brenda so Judy Delmo, kag sa buman Ma'am Mercy Flores dito sa may Hong Kong, pamati by Facebook Live, sa Action Night Patrol. Toto Joel, kag Migo Naldo Bacroyat Power Dream. Nagpamati sila kag subugman si Toto Albic Poy Inulan, ang anak sa Ramon Nadisa ka aktibo mapisan ka Councilor Bambo Poy Inulan. Nagkanto isa ni bakal sa kansi. Salamat dito. Sa nasubalik-balik lang para magkagulogin siya man ta. Toto Albic Poy? Si Toto Albic Poy? Ha? Toto Albic. Toto Albic Poy. Aga huwap ga bakal sa gaya mo kansi? Nagkanto sila kini bakal sa kansi take out. Dua ka order ang bakal niya. Iko tali sa nasunto mga pulo ka order para nga tiba-tiba ang tablaw. Matsa ko si imo yan. Matsa mo nga na baklan ka na gani, reklamo ka pa imo ka demand ka pa imo ya. Sa dua guro ka order ni Toto Albic Poy, may sobra naman na. Laog ba na pero ko may ara di adi puman. Okay. Kaya si Engineer Joseph Imbultorio? Joseph Yanson, nagpabati sa aton. Nagpanyaga man ni kayo natin pata ito yung barata niya. Wow. Paglakat niya, ginbilinan niya tukod niya, guidance para Roger Pata. Mano, kaya nakubawa ako, nagibigyan niya kaya kumbayan. Sa bagay, lipo ay ko kaon, mais ni, kabalo ka, ang ganansya, ginayawat ko, tigro kong bayaran, mo, kung namin makaon ka. Tapi, bama na Japon niya. Tigro ka, ang negosyo, kaya doon na dugunan. Sa mo, pero kung may babayan, tino, lima na namin makaon ka. Sama sila sa kay Gizer Joseph Yanson. Sabay pa sila sa duwa ka order na engineer, ha? Awal yung balita, information. Ay, Diyos ko. Ako, dili. Ano na ba, diniwasa niya, una sa balita. Una sa aksyon. Ini sa aksyon, so diyan ko na yung pingar mo. Sama ko ron, aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Grabe nga mga kayuhan ni Aksyon Roger Gotib, naga-inasod-asod lang ba. Salamat kay Aksyon Roger Gotib. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cavite City, Northern part sa Negros Occidental, ginadulog siya sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ngayong gabi dira sa kay Inday Janet Torba Villaluz. Sa kay Inday Janet Torba Villaluz, sang Espebelis Barangay Panokoy nagapaurok-urok gid pamati sa aton sini nga pagpakalagad si Jomel Villarete. Greet ko lang si Christian Solatra. Christian Solatra, happy birthday sang Masbil Cubay, La Carlota City. Halin kay Emma Yanson ang panamyaw. Nagapaurok-urok gid pamati diri sa Action Night Patrol. No? Sa kay Serena Grande, kag kay Momo Mueses kag Serena Grande, happy listening lang. B-Boy Pat Kiatson sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, happy listening gid. Si Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid, ginatamyaw gid ni Alex Monteza. Pamilya Camacho, si Bunga sa Gimit La Carlota, ga paurok-urok gid siling ni Allen Franz Camacho. Sa kay Dante Delgado da sa Murcia, no? Tamya lang asawa ya si Bebeth Delgado, ga paurok-urok gid, no? Sa kay Angelica Liarti Gayon Dato, mayong gabi sa kay Mabel Istrubo, kami ang father ya si Mario Istrubo sang Silay from Hong Kong, Mabel Istrubo. Sa kay Glenard Antiporta, mayong gabi gid, ha? Kay Del Sarad Magada, watching from Isabela Magada family, mayong gabi gid. Sa kay Alan da, mayong gabi gid, no? Sa kay Alexis Wing Torre may gabigid, ha? Alexis Wing Torre. Tanay lang pamilya sa Baludurod kag Paranaque. Halina kay Alexis Wing Torre sang UK. Sister ko Ilina Panagsagan, Wales, Great Britain. Ginatamyaw ni Nimia Tiba, no? Sige, alin sa report ni Roger sa ilota kay Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa ka dako nga problema ang nitabo sa City Homes, no, subdivision sa Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental, sa Kagina sa aga nga sa ding sugdan ini nga total lockdown tungod lamang nga sa may 3 ka mga persona ang nagpositibo sang pagkatapos sang ipatigayon sining nga mga homeowners association sa sining nga subdivision nga nag-meeting. So gilayon nga ginmando sa aton nga local government kag mismo sa aton City Health Office kag ang aton Barangay 5 Barangay Captain Ruth Ama nga ipag-lockdown kag ginasang kagahon gisugdan ini gani nakibot ang mga pumuluyo nga kadamo sang wala gid ka preparar Action Eric sa nitabo nga pag total lockdown sa sining nga subdivision nga sabihin may ara kapin na 62 ka mga panimalay ini nga mga homeowners sa sulod kag sagwa gid mismo. So amo dito nga damo sa mga wala dayon nakahingagaw nga sabihin nga makagwa na kagdi na makasulod no sa among subdivision tungod sa pag-total lockdown kag sabihin ginbantayan ini kay gilayon sa aton nga mga kapulisan, mga barangay tanod sang barangay 5 kag mga barangay health workers nga naga-PPE ini sila kag mismo kagina gisugdan na sang aga mga alas 10 pasado ang pagkuha sang swab test sa first nga katong 28 nga nagpatigayon sang homeowners meeting nila. So, kung mahibalan, right after 3 to 5 days Action Eric, nga kung may ara nga magpositibo, so, pagpadayon ang iyang 14 days quarantine, kag ipag-isolate siya dito sa quarantine facility. Kag ang mga mangin negatibo naman, pag pasugtan ini, nga makagwa na
sa among subdivision. So dito may mga komosyon kag may mga reklamo kay ara may iban may foreigner nga Chinese nga isa aksyonarik nga grabe gid ang iyang nga pagreklamo nga gusto gid siya nga makagwa, but then tungod sa health protocol naton kag gin-impose gid sa aton kapulisan, so wala na siya naka-insister aksyonarik sa among nga iya gusto nga makagwa, no. So anyway, kagatan aksyonarik nga mga kapulisan bali 24 hours ini sila karon routine ang pagbantay kag sa aton pag-interview kagina sa kay Barangay Captain Ruth Aba nga wala dapat man ikabalaka ang ining mga residente sa sining nga subdivision kay may ara man nga mga tabang hilabi na sa food, no, ang kun pagkaon ng paghahambalan. So maghatag ang city government hilabi na ang DSWD sang pagkaon everyday hasta matapos sining 14 days sa quarantine sa sining nga subdivision. So amo lamang inakaron aksyonerik ang update naton diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Action Night Patrol. Salamat ginaksyon Stephen Presquito, live report dira sa masyudad sa San Carlos. May gabi dira sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan dira sa Kalibo. Bawid lamang ta kay Police Lieutenant Ryan Batadlan ba, no? Halong nanda sir sa Kalibo, no? Sa kay Jerry Acero Jr. daga paurok-urok gid. Pamati Lisa Joy Ilon Amoroso kadira sa Morsya, no? Tamya ko ng asawa ko si Bibeth Delgado. Nagapaurok-urok gid kada gabi sa Action Night Patrol, no? Halina kay Dante Delgado sa Imobana. Christy Aribalo, may gabi gid. Manindara nga paurok-urok, ha? Alin sa report ni Action Stephen, may balos nga report sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Percival Villamor, line number 3 sa report. First, good evening, please come in. Mayong gabi, aksyoner, kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Natigayon na napasaka ang kaso formal sa nadakpan sang aton bago police station sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ini ang aton nga Drug Enforcement Unit na nagdakop sa isa ka persona sang nagligad nga mga inadlaw sa tong alas 11:30 February 2, 2021. Formal na nga ginpasaka ini ang kaso sa isa ka persona nga kilala diri sa kay Janjan Isiderio Plaida, 25 anyos, kaga pumuluyo sang Purok Esmeralda, Barangay Poblacion, Bago City, Action Rex, no? Eric, no, kaga inisyan na baklan sang aton pursue buyer sang pulis sang isa ka Hitchell transparent suspected na Shabu, kag nabawi kag nakuha man sa iya posisyon kag kontrol ang tatlo. Bali apat ini ang nakuha sa iya posisyon kag kontrol, kag amuman ang kabugaton sini sang nakuha nga suspected na Shabu sa iya posisyon kag kontrol nagabugat sang 0.4 gramos, kag may-ari sini nga market value nga 2,720 action Eric. Kag inisya karon ang suspetsado, no, na pasakaan sang kaso so, sa pagbayular sang section 5 kag 11 sang article sang Article 2 sang Republic Act 9165 sa Dangerous Act, Drug Act sang 2002 action Eric. Kag inisya karon ara pa karon detain sa custodial facilities sang Bago City PNP, kag nagahulat ini sang commitment order na ipanaog sa korte batok ini saya kag
Silo ini siya sa Bureau of Jail Management and Penology sa nga Bago City. Litan kita dire sa Banwaya sa nga Moises Padilla Action Eric, no? Kaina sa nga hapon nagpanulong kita, naglihli kita sa nga blatter report. So malinong kag mataway ang Banwa sa nga Magayon, no? Apisar nga ang aton nga pulis masako man sa pagbantay sa nga palibot sa vicinity sa nga Banwa sa pagpamuno ni Pulis Major Randy Babor upod ang aton nga mga alert team kag subong man ang pag-coordinate man sang RFB, no, sa nga Regional Mobile Force 6 nga nabase diri sa Banwa sang Moises Padilla. So ang buluhaton sa aton kapulisan, so wala man sang dagko nga mga kriminalidad nga nagluntad sa sulod sa nga 24 oras. So ang ilang ginahimo diri naga-house to house sila kag nagpanghatag sa mga flyers against sang 92, 62 kag 7610 kag Anti-Drug Act, no, 2002 kag gatay balong ang magamit sa ginabawal nga droga action na Eric, delikado kag ini siya may dako nga penalidad once nga madakpan ang isa ka persona nga nagagamit sa ginatawag nga ginadumilian nga droga. So ang atong pulis wala na nauntat sa paglibot kag pagpaybalo kag nagakampanya batok man sa COVID-19 nga nagaduging diri sa aton nga pungsod sang Pilipinas. Sa gihapon ang aton nga pumuluyo nagasunod man sang proper hygiene kag nagasuksok man sang face mask kada magwa sang ila tag sa kapuluyan magkadto man sa market kag sa iban nga mga baligyan diri sa Banwa sang Moises Padilla. Amoy ni ang aton nga balita gikan diri sa aton nga namtangan mayong gabilang sa kay Honorable Don Gisrel Emboltorio, Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jufred Sapanta sang Barangay Robles, La Castellana. Rectamente kita nga naga-live report diri sa Banwa sang Moises Padilla ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Percival Villamor, live report na sa Central Negros. May gabi dira sa kay Kent Bolakha Wanisa, sa kay Jolie Labado nagapaurok-urok gid, sa kay Cheryl Villaflor sa New York, Staten Island, nagpamatigid sa aton si Dondi Blanca. Dondi Blanca dira sa Maykwana, sa Talisay City. Si Mami Elsa Veri, Bradje Dilag, si Toto Buknoy, kapaurok-urok ido. Good snowy morning action, Eric, watching as always from Twin City, Minneapolis, Minnesota. God bless to you, Sir Eric, and all Action Radio as well. Salamat gid, God bless sa kay Madam Vanessa Mayo. Lisa Joy Amoroso, mayang gabi gid, no? Madara nga pagpaurok-urok. Pagbalik na ton, parang report sa Patrol 2 with Action John Diaz. Katapos na sa aton importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang naton ang pasato patamo amang lain-lain na klase sa kalibre armas. Ari ang mga na-recover diri. Damo-damo Una sa Aksyon Public Service. Nagapasalamat kami sa Aksyon na Bacolod nga napilian ang amon school
ang Rosario Elementary School family sa ang pagabot diri sa Aksyon Radio sa amon nga lugar. Una sa aksyon komentaryo. Ang importante nga dapat may baluan sa publiko, ano bala ang mga plano. Ang basiwa kana keep documents and even transactions inside the water district. Ang bahanon kag informasyon. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpangalagad, may gabi dira sa akong amigo, Bohidlaw ko ni siya, sa kamigo ko Jonathan Lim. May gabi dira kay Toto Jonathan Lima. And the family, happy listening. Maman kay Francisco P. Munoz, kay Rizali Velez, kag kay Noel Amar, nagapaurok-urok pa. Balikan ta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action John, sa balikan report, please come back. Aristado Action Eric sa ginpatigan nga bypass operation sa police station number 8 ng isa ka Iloy nga ginkilalat kay Melody Del Valle, 41 anyos, residente sa Purok Malipayo, Barangay 12, Ciudad San Bacolod. Sa kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa police station number 8, mga 2 ka semana na nga ginamonitor ining si Del Valle, kaya actually ang transaksyon nila nagsugod dira sa area sa Barangay Sengkang. Kaya tugtog na nga dito, nag-actually naghilig sugtudanay ka nagbaktanay sa puluyan sa ni Del Valle, diri mismo sa area sang Barangay 12, Ciudad Mansang, Bacolod. Na-recover diri sa aton nga magkapulisan kay Del Valle ang limatanan ka mga kung anong kababasa sa siya sa gila suspects 1 shabu, ginawalabanta nagabugat sang 5 gramos kag may estimated market value nga nakadangat sang masobra 30,000 pesos aksyon Erika. So di Puerto ni si Del Valle ang ginakabig bilang state level individual sa aton nga mga kapulisan. Ginacheck pa karon sa aton nga mga kapulisan kundi imbala ginakuan Del Valle ang yadari nga mga supplies sang illegal nga droga. Yari si Police Major Puerto sa aton interview. Ang bypass. Kasi siya si Del Valle nga ng subject. Ang transaction na kami sa sikna. So, tama na surveyor na kapatid nila. Ito sa area niya sa Nicola. Dito na kwahon. So, game ko na naman dito na. Kuha naman sa dito siya bahay. Oo. And nakakuha siya na college by high school. Naglalaro na siya civil okay. Sir, dugan niyo naman siya gina-monitor, sir? Check matian sa Police Major Puerto sa aton nga interview karon ginacheck pagid din nila kung may ibang pagid nga makapdanan ni si Del Valle kaya ongoing pa Manila nga follow-up operation Action Erika. Balik gikan sa patrolang tagibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan. There you have it. Ang kapugusan ng pagpakalagad sa Action Night Patrol program sa Webes ng edisyon. Mabalik ini buwas Biyernes. Ato sa 5 patrol unit reporter sa action nga nagpalakad karwawi sa aksyon na Roger Gutiv, aksyon Stephen Presquito, Percival Bilimor, aksyon John Diaz, aksyon ninyo buginang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center, action Dale Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spurgar, backup Security Guard Tinugbanwa, back-to-back Security Guard Campaner, with IT expert action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silad Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bilicanas, ang batang suway back-to-back ay Security Guard Rene Cordoba.
Sa alas sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang yunagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsasaling nga, Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natis magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,